Кӳршӗ-аршӑ, тус-тӑван, атте-анне саламларӗ ҫывӑх ҫынсене. Ыр сӑмах вӑл хаклӑ ылтӑнран, ыр сӑмах вӑл хаклӑ кӗмӗлтен. Тӗрлӗ района, кашни яла вӗҫтерех салам ҫилӗ ҫунатла. Шӑматкун 19 сехетре наци телевиденийӗпе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫемьепе аван пӗрле курма хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир сиртен чун-чӗререн шӑранса тухнӑ саламсем кӗтетпӗр. Ҫырусене пирӗн пата илсе ҫитерме пултарӑр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, Чӑваш наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54 56 54 54. Кӗтетпӗр сире.